Ydych chi'n ymuno fan i yma yn y shed gnifio ar gyfer ail rownd gynderfynol. Yr adran iau i gnifio peiriant. A mae'n eich gyffroes mawr dyn ni weld Lizzie Thompson. Y ferch o Loegr ar un, Luke Ralph y Cymro ar dau. Ian Wilson o Ogledd Iwerddon ar tri. Ryan Addison, Cymro ar pedwar. Llyr Jones o Lan Rwst ar pimp. Ac Emlyn Jones, Cymro arall ar chwech. Llyr Jones ydy hwn, y gŵr o'r Gogledd. Wrth i ni gael golwg fan ylach ar Ryan Addison yn troi am adre. Ar ei ail oen. Dwy oen ar ôl yn y gornan yn ddo. Lizzie Thompson di hon, y Saesnes. Neis iawn gweld gymaint o ferched yn cystadlu yn y cneifio. O bob ran o'r byd hefyd. Rhai'n teithio mae'r bell o Sela Newydd ac Australia. Yr Ariannin yn ysoedd y Falklands. Wrth i ni weld Lizzie Thompson yn cneifio'n hwylus fyna. Nôl â ni i gorlan chwech at Emlyn Jones y Cymro a Llyr Jones o ddiochor o. Llyr yn un o bedwar brawd sydd yn cneifio yn ochrau Llan Rwsna. Mi welwn ni hyn i nes ymlaen yn y wythnos i frodyr o dwi'n siŵr. Ond Emlyn Jones ydy hwn. Mewn i'r goes gyntaf yna. Digon ofal yma yna, pidio gorlenwi'r grif, wneud yn siŵr bod y cyfan ar y croen. Luke Ralph ydy hwn ar dau. Lawr yr ysgwydd gyntaf yna. Hawdd iawn ail dorri'r gwlân yma yna, mae'n bwysig iawn. Bod y grif yna reit ar y croen. Os di'r grif ddim ar y croen, mae'n golygu bod y gwlân yn thorri'n ei hanner ac yn colli gwerth. Felly mae'r beirniad yn rhoi clic ar y botwm bob tro. Mae'r gwlân yn cael ei ail dorri a mi fydd y sgôr yn codi. Cofiwch mae'r sgôr isa. Wel, y chwech ar sgoriau isa fydd yn mynd rhywad i'r rownd derfynol nes ymlaen heddiw. Ryan Addison te, fewn am ei oen ola. Y Cymro yng Ngorlan Pedwar. Pwy sy'n gosa ato fo. Llyr Jones yn trio o'r eglas ar pimp. A Emlyn Jones wedi troi am adre. Lizzie yn brysur fan hyn ar un. Troi am adre. A Luke Ralph hefyd. Lawr, rownd y gymffon. Fewn i'r gar. Un flic a lawr a hi i'r cefn i gael y berniadu am safon. Lizzie ryw chydig ar ei holi. Ond yn dal Ryan Addison yn y canol. Fyny'r gwddw a fo. Gafel yn y glist. Gollwng i lawr. Dal y corff rhwng i goesau. Lle bod hi'n symud modfedd. Dipyn o dwtio o dan y goes blaenna a dal y pen yn fflat ar ystodiau Hirion camu drosodd. Un fawr tu hwnt i'r asgwrn cefn a fydd y goes den am domlaen. Dyna hi'n dod, gynhau'r boch na a tynnu'r pen fyny er mwyn cadw'r croen yn dyn. Bwysig trio ymestyn y corff ar yr oen er mwyn cael gwared o unrhyw groen llac. A fewn i'r ysgwydd blaen na. Sylwch bod nhw'n wsio hanner y grib. Er mwyn i'n siŵr bod nhw ddim ail dorri. A lawr yr ochr ola. Un hir fewn i ben y goes ôl. Troi'r garddwn. Un, dwy, tair, rownd y gymffon a gwasgu'r botwm coch. Y Cymro felly. Yn gorffen gyntaf yn ail rownd gynderfynol yr adran iau.